Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudaya amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadiyu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharaini amin. Faman ahabba dzalika wa raghiba fihi washtadda hirsuhu alaihi wa laysa lahu ghardun fi dzalik ila anqal illa ayyatadarakahu Allahu bitaubatin qabla mamatih wa qabla khurujih min hadhihi dar. Bahwa Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu berpesan, maka barang siapa orang sangat mencintai dunia, sangat menyukai menyenanginya, maka ia orang yang berhak mendapat memperoleh ancaman Allah subhanahu wa ta'ala min ghairi syak, saking tanpa mamang, tanpa keraguan, karena kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah, cinta dunia adalah ujung pusat dari segala kesalahan. Karena man ahabba syai'an fahuwa abduh, barang siapa mencintai sesuatu maka ia menjadi budaknya, padahal Allah mencipta kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, jin manusia itu dicipta supaya menjadi hamba Allah saja, dan kita akan menjadi hamba apa yang kita cintai. Cinta sama istri, sama anak, sama hewan, sama mobil, sama pusaka, ya kita akan diperbudak dengan apa yang kita cintai. Jika sudah diperbudak maka kita sudah tidak memperdulikan yang lain. Maka orang yang sudah merasuk cinta dunianya, dia tidak akan lagi berpikir, tidak pernah was-was tentang halal dan haram. Bahkan jika sudah sangat merasuk kecintaannya itu, maka dia tidak akan menjalankan apa-apa yang menjadi kewajibannya. Bahkan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubbul mal yumbitun nifaq, atau hubbud dunia yumbitun nifaq, cinta dunia itu memunculkan kemunafikan. Jadi cinta dunia itu memunculkan jiwa yang munafik, bermuka dua, karangkai bosku, karangkai atasanku, ngunekke sing ora-ora mbok ya tak hai bae, timbang aku ora diwehi apa kerjaan umpama niki. Kama yumbitul ma al-baqla, seperti air menumbuhkan sayur mayur. Nek wis munafik, wong terlalu cinta kepada dunia akan menumbuhkan apa? Kemunafikan atau bermuka dua. Kata Nabi, itu menimbulkan sifat kemunafikan.
Terkadang orang keliru memaknai dunia. Dunia dianggap adalah uang, pekerjaan, padahal maksudnya dunia itu adalah, kata ba'dul ulama, mazada alal hajati syar'iyyah, sesuatu yang melebihi kebutuhan secara syar'i, bukan kebutuhan secara nafsu, bukan mazada alal hajatin nafsiyah, bukan sesuatu yang sesuai keinginan, tapi sesuai dengan syarak ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala, sesuai dengan kemampuannya, sesuai dengan aturan agamanya. Terkadang dhewe iki urip berdasar kemauan, bukan berdasar apa kemampuan. Nah, urip wis dasare kemauan ya duit piro bae mesti apa kurang nggih. Maka orang yang ketika ruhnya keluar dari tubuhnya dalam keadaan cinta dunia, maka kata Imam Haddad, dia orang yang faqad tahaqqaqa fi haqqihil wa'id, maka ia orang yang sungguh nyata berhak mendapat ancaman al-warid fil muhibbina lid dunia, ancaman yang diperuntukkan oleh para pecinta dunia, wal muridina laha, dan orang-orang yang mengharapkan dunia, waraghibina fiha, dan orang-orang yang sangat mencintai dunia. Ancamannya apa? Wa man atharal hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa, maka neraka menjadi tempat kembalinya. Jadi mati hatine sik kunjang ganjing urusan apa donya, rohnya keluar isi urusan donya. Terkadang orang memahami dunia iki sugih, terus nek tidak cinta dunia berarti miskin. Lalu orang salah kaprah di dalam memahami dunia. Dunia itu bukan pekerjaan, dunia itu bukan uang. Apa dunia ki mazada alal hajati syar'iyyah, sesuatu yang melebihi hajat secara syarak. Hajat secara syarak iki ya pokoke kena nggo ibadah, kena nggo sangu akhirat nggih, kena nggo mangan cukup, kena nggo ngeteke sikil bisa apa melaku nggih, bukan untuk bermewah-mewahan. Wasara amruhu fi nihayatil khatar, dan nanti urusannya berada pada puncak bahaya. Jadi orang yang mati hubbud dunia itu matinya bisa dalam keadaan su'ul khotimah, karena hatinya sedang mikiri dunia. Sering saya bolak-balik, wong pak mati kok mikiri anake. Orang mau mati kok mikiri nanti istri saya bagaimana, anak saya bagaimana, cucu saya bagaimana, keluarga saya bagaimana. Ini orang yang tertipu. Orang pak mati mbok mikiri awake dhewe selamat apa ora, rohnya keluar iki sik taat apa sik maksiat, rohnya keluar ini besok entuk pengapurane Allah apa entuk siksane Allah Subhanahu wa ta'ala. Kok malah sibuk mikiri utangku si akeh, mikiri sibuk undanganku sing urung tak tekani si akeh. Ya akhirnya matine berpaling, makane akeh sambane weruh kuburan nek diduduk mau nek diadep ke kiblat po, nek gelem nggih diduduk niku mesti nek ora wis mbapang wis balik madhep ngetan krana matine sik kira napa donya nggih niku umume jare wong-wong tukang duduk apa
hiburan nggih niku aja sampai karena ketika dhewe kuwi dhewe terancam fa innal jahima hiyal ma'wa, maka neraka menjadi tempat kembalinya. Terkadang krono wong pengin sugih nggih, pengin dadi wong sugih sehingga dia tidak memperdulikan halal haram, perintah dan larangan. Wayahe wong Jumatan bos melakukan jual beli padahal wazarul bai'. Seminggu full sampean untuk jual beli kecuali wayah Jumatan, berarti wayah adzan Jumat sampai wong salam dari sholat toboh Jumat kon libur paling pirang jam di adzan tekan bar adzan nggih bar sholat Jumat maksudnya misalnya adzan jam 12 ya paling setengah jam nggih niku atau sak jam niku krana demen donya ora mikiri. Paham? Nah, wong nek wis kecintaannya kepada dunia pokoknya misine ya sugih tok. Padahal nek diwolak-walik ente pengin sugih ora san? Hah? Oh, nang apa kok pengin sugih? Apa era sugih ra urip kok? Hah? Non? Wong tuh berlomba-lomba pengin sugih, pengin menjadi orang kaya. Pertanyaannya kalau tidak kaya terus bagaimana? Tujuannya kaya apa kowe sak pengine kaya ki mek apa? Hah? Apa coba? Ente mulai mengenal kata kaya sugih umur pira san? Krentek. Pengin aku kudu dadi wong sugih umur pira kira? SMP. Berarti awet SD sampai SMP orang duwe keinginan pengin sugih. Motivasi apa yang melatar belakangi ente pengin dadi sugih kira apa dinyek kanca apa cintane ditolak? Hah? Hah? Oh. Apa nek dadi dokter kudu wong sugih? Ya sampean malah pengen sugih umur pira Mas Badi? SD. Sebabnya apa kok pengen sugih? Sugih didine gagah apa? Hah? Ya semuanya menjadi bias ketika ditanya. Hah? Sugih dhewe iki. Hah? Nan? Wong nang dalan dadi preman kuat-kuat centeng-centeng iso nyentak-nyentak wong sugih, tukang parkir iso nyeneni wong di mobil kok. Hah? Matamu nang ndi Pak? Ana parkir nang kene. Ya berak. Apa sih sing dipingin ke sugih? Pengin mah iso sedekah rasa ngenteni sugih. Melarat iso sedekah. Melarat wis medhit aja meneh engko nek wis apa sugih. Pengin apa? Pengin zakat ora kudu ngenteni sugih. Paham nggih? Apa sing mau harapkan? Berarti ente pengin sugih kira di SMP berarti umur pira? Umur 13 tahun. Sekarang 31. Apa pira? Ya? Berarti sudah berapa tahun ente pengin sugih? Hah? 25 tahun. Wis sugih apa durung? Hah? Saiki andaikan sisa umurmu ki sik 25 coba sih mbok pengin melarat. Hah? Wong sing pengin sugih pira sugih-sugih. Dongo Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ora nyatane pengin ki ora ndedekke sugih. Hah? Paham nggih? Nun? Ayo. Kok tuh wedi. Dan
sugih utawa melarat ki ora penting. Paham nggih? Aja sampean dhewe pengin sukses, pengin sugih kemudian sampai melupakan apa yang lain nggih. Wong ora sugih ki ora apa-apa. Ora sugih ki ora ndadekake ino nggih. Ora sugih ki ora ndadekake diwene nista ki ora. Tapi lebih mau selama selawe tahun pengen sugih itu sugih apa durung? Ayo coba saya ki pengen melarat tuh didine sugih apa melarat. Nabiullah Sulaiman ra tau pengen sugih, tambah sugih. Sahabat Abdurrahman bin Auf penginnya melarat tapi tambah apa sugih, sampai adol kurma bosok be payu. Sangka pingine melarat niku kurma bosok ditukoni nang Madinah regane normal. Ternyata ana wong di Yaman pancen Pak Luru kurma bosok. Sak njaluke sahabat Abdurrahman bin Auf niku sugihipun sing banyak menyantuni istri-istri Rasulullah setelah meninggalnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pengine dadi wong melarat. Gara-gara Rasulullah kerumungan besok sahabat ki terakhir mlebu swarga ki sahabat Abdurrahman bin Auf. Nang apa asale sugih dhewe hisabe kesuwen. Sing Abdurrahman bin Auf. Nek sampean sugih ya seneng. Priye carane mek melarat? Bisnise ngawut tok tambah sugih kowe bisnise wis hati-hati dicipoa. Sing menurut wong ki nek cara wong guyon kene wis walaupun ora apa contone pit bodol ora bakal payu. Nek wis dituku sahabat Abdurrahman bin Auf dipayu larang pit bodol kok sampai bangku bodol di apa dituku. Onta loro dituku. Onta loro dituku rego onta waras. Ternyata onta loro ki misale duwe kelir sing ndase putih umpama, ternyata diluru wong. Pak Luru onta sing ndase putih njaluk pira bae. Sahabat Abdurrahmane misale tuku onta 30 juta ne wani 300 ya Pak ora dibayar 300. Hebat ora Mas Badi. Niku karepe tuku onta loro ki mek aja apa? Mek aja payu mek bangkrut usahane. Nah, tapi malah apa? Malah payune ping pirang-pirang. Niku pengin melarat. Paham nggih? Ana meneh cerita Mbah Ki Khuduri zaman biyen. Niku kerjane adol tahu. Dia jual tahu lari sekali. Sampai ba'da subuh nembe giling wong wis do ngenteni. Jam 7 didum si akeh sing rauman. Dia berpikir nek aku kerja kok iki sering kelarake wong. Akhirnya ziarah wali, ziarah kiai njaluk tahune mek jo payu. Nek sampean kuwi dirine njaluk penglaris. Hah? Karena dia banyak menyakiti apa? Orang. Status ngenteni nemen tahune jebuna ora uman Mas. Isi nembe giling sing ngantri wis akeh. Mrono-mrono njaluke tahune mek apa? Mek ora payu. Niku ujian tauhid nggih, bahwa segala sesuatu itu terjadi bukan karena nek kowe cinta dunia terus kowe sugih, nek kau tidak cinta dunia kemudian kowe melarat, bukan seperti itu ukurannya. Tapi dhewe seringe kecing nggih, ana ora cinta dunia yo uripe apa nelongso kok wong cinta pi ora apa ora sugih-sugih. Padahal zuhud niku tidak cinta dunia niku ndedekke enteng nang kehidupan apa dunia. Orang ndedekke apa mumet nggih. Paham? Di orang yang cinta dunia ini kok sampai penyakit itu ada di dalam hatinya sampai sakaratul maut, ya dia fi nihayatil khotor, dalam puncak bahaya, dalam bahaya yang sangat nggih. Karena apa? Diancam oleh Allah.
Karena Allah sendiri membuat dunia ini dengan tidak memandangnya. Dunia niku kan bahasa Arab, dijawake tetep apa dunia. Arane urung diterjemah, padahal dunia ini di bahasa Jawa ke artine ino, tiada harganya, ora ana apa regane. Bahasa Indonesiane dunuwun, dunia rendah. Itu kadang bahasa Indonesia nek sing rapenak wegah. Sering bahasa Arab digoreng Indonesia dadine debat. Kau jilbab itu nek goreng Indonesia artinya kudung. Padahal kudung iki bahasa Arabe khimar atau khumar nggih. Bi khumrihinna. Mangko geger kiai wajib nganggo jilbab apa ora. Pemahaman jilbab. Jilbab itu nek bahasa Arab asli niku klambi sing kaya jaket mantel kae sing nggo nutup di dhuwur tekan ngisor. Ya memang nggo jilbab ora wajib. Nek jilbab bahasa apa? Arab. Tapi ketika di Jawa jilbab itu dipahami apa? Khimar, kerudung. Wah dadine debat apa? Rame. Jadi bahasa Indonesiane kudung ki nang Indonesia jilbab, tapi jilbab nang bahasa Arab ki kelambi. Nek nganggo jubah kaya sampeyan ora aku nganggo gamis, nganggo udeng-udeng nek tak kemulke maneh, iki arane apa ya ora wajib nek nutup apa aurat kiai sesat kaya jilbaban kok ora apa. Nah, karena persepsinya apa berbeda. Urung hijab ki apa? Wah rame meneh ora arti maknane do gelut tukaran. Jadi jilbab nang Indonesia didine apa kudung, padahal jilbab itu pakaian luar yang menutupi baju-baju di dalam setelah tertutup. Nek waduk diarani apa outer kok? Hah? Nang kene didine apa? Kudung. Wis kono to debat. Ya Habib apa jilbab ora apa? Ora wajib. Jilbab menurut Timur Tengah itu berbeda dengan jilbab di apa? Indonesia. Urung hijab. Nang Malaysia tudung. Urung kono abaya ono tatak mengek. Kowe kudu belajar jilbab itu apa? Hijab itu apa, khimar itu apa, paham ke? Tapi ketika dia bicara jilbab, bayangannya mesti kudung ora? Hah? Padahal kan dongeng karo ngarep atuku jilbab ora bakal wae kudung. Takmu nek lunga kaji nang Saudi, atuku jilbab wae nek klambi kombor-kombor sampean. Sing ngurung kombor-kombor kae. Salah carane kaji bareng ngarang-ngarang bahasa Arab. Pangoleh-ngoleh ngomah jilbab ngono wene apa klambi ireng dawa kae kaya Batman sing dawa ireng kemul kae paham nggih. Berarti nek muni jilbab ora wajib bener ora nek jilbab dari sudut pandang seperti itu. Kok iso nyondong jilbab ya asale mau dunia nggih. Tapi ketika dunia dibawa ke Indonesia goro-goro artine kira penak mangke sik utuh dinamani apa? Dunia, padahal dunia iki artinya apa? Rendah, hina nggih. Alam dunia berarti alam kerendahan. Fahimtum? Bahkan carane Imam Abul Mawahib Asyadzili. Abul Mawahib Asyadzili bukan Imam Abil Hasan Asyadzili, tapi generasi sekarang seorang ulama Mesir, mursyid Thariqah Syadziliyah. Masyhur arane Abul Mawahib Asyadzili rahimahullahu taala. Beliau berkata al-ibadah ma'a mahabbatid dunya syughlu qalbin. Ibadah yang di hatinya ada kecintaan kepada dunia itu menjadikan syughlu qalbin, ketungkule hati, menjadikan hati ini sibuk. Wa ta'abu jawarih, menjadikan anggota tubuh kita menjadi lelah saja. Intine ketika kita ibadah di hati kita ada cinta dunia, itu menjadikan hati sibuk, menjadikan raga kita payah. Nek cari wong Jawa mono ngesel ke pikir megel ke boyo. Paham nggih? Engkau menyembah Allah tapi di hatimu ada kecintaan kepada dunia, niku apa mau nyongkondo
ngeselke pikir, mayah pikir ngeselke apa? Ngeselke boyo. Jadi gawe boyo apa? Pegel tok. Ngeselke pikir, megelke boyo. Akan wiritan tapi fahiya wa in kathurat qalilatun, walaupun memang ibadahnya banyak tapi menjadi sedikit gara-gara di hatinya ada kecintaan kepada dunia. Wa innama hiya kathiratun, walaupun memang ibadahnya itu banyak fi wahmi sahibiha, di dalam pemikiran orang yang melakukannya. Pernah ibadah yo wis warna-warna, andaikan warna-warna pun tapi di hatinya ada cinta dunia, wa huwa suratun bila ruh wa asbahun khaliyah ghairu khaliyatin. Orang yang beribadah di hatinya masih ada cinta dunia itu bagaikan jisim tanpa ruh, jisim yang kosong tapi tidak kosong nggih. Jadi maksudnya priye kaya gembung ora ana apa ruwe. Walihadza tara katsiran min arbabid dunya. Dari permasalahan inilah banyak engkau melihat orang-orang ahli dunia yasumuna katsira, mereka banyak berpuasa, wa yahujjuna katsira, lunga haji pula balik, walaisa lahum nuruz zahadah wala halawah wala halawatul ibadah, yakni nggih, tetapi tidak terpancar dari dirinya cahaya kesuhutan dan juga tidak ada cahaya manisnya ibadah. Aku ra nyono wong rai kowe kok wis kaji ping 17 ora ana nure. Paham nggih? Aku ra nyono nek wong kowe kok ternyata ahli tahajud to, ahli poso, tidak ada nurnya sedikit pun karena di hatinya ada kecintaan apa? Dunia. Abu mandiwe iki iso peserti donya iki mataul hurur, nipu. Sampeyan duwe bojo ayune pok tapi gawane nipu dugal apa ora? Hah? Mesti kandhake Allah, donya niku mataul hurur, kenikmatan yang menipu. Tapi dhewe iso seneng ki apa? Ditipu nggih. Wa haqiqatu zuhdi fid dunya wa tarkul mail ilaiha. Inti daripada zuhud terhadap dunia itu adalah meninggalkan hati yang condong, meninggalkan hati yang kumandril terhadap dunia, bil mahabbah, dengan cinta, la bi khuluwil yad minad dunia, bukan tiadanya dunia di genggaman tangannya. Nek dunia ki tidak ada di genggaman tangannya rane fakir, miskin ya. Miskin dibedakan dengan zuhud. Zuhud itu urusan hati. Banyak orang yang hartanya berlimpah kaya Syekh Muhammad Asy-Syaibani, kaya Imam Malik tetapi mereka zuhud. Banyak sing wis ora duwe donya tapi kedanan apa? Donya nggih, wis payah kedanan donya. Jadi inti zuhud itu tarkul mail ilaiha bil mahabbah, meninggalkan hati yang cenderung layu condong terhadap dunia. La bi khuluwil yad, bukan sepinya tangan minat dunia, dari urusan dunia atau dari dunia. Li'ada minah ysyari' anit tijarah wa an amalil hiraf. Faham nggih? Walaqa ila bidzalik. Karena Rasulullah, karena syariat tidak melarang bisnis jual beli. An amalil hiraf, atau engkau menjalankan bisnis perusahaan, walaqa ila dzalik, dan tidak ada satupun qaul yang melarang dagang, melarang jual beli, melarang engkau memiliki perusahaan, melarang engkau memutar harta. Bahkan dalam Islam fikih ana bab muamalah, ana babul buyu, babu syirkah, babul mudharabah, ana bab musyarakah, ana syirkatul milki, ana bab-bab tentang perekonomian. Mengapa?
orang memahami jika zuhud itu berarti meninggalkan pekerjaan. Wong wegah kerja itu zuhud, tapi qaswatul qulub kuwi wong atos, paham nggih? Itu ora gelem kerja, mat nyong kiai kon kerja gengsi yo. Wah kiai zuhud kuwi wong atos, paham nggih? Wong wegah nyambet gawe niku alamat qaswatul qulub. Dumane apa arane kiai kon nyambet gawe apa megah gengsi itu dudu kiai suhu tapi kiai apa atos atine jare Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam az-zahadatu fid dunya turihul qalba. Tidak mencintai dunia itu menjadikan hati tenang, wal badan menjadikan badan ringan ya, hatinya senang, badannya apa ringan. Waraghbatu fid dunya mencintai dunia tuksirul hamma wal hazan menjadikan banyak pusing, banyak kesusahan. Wal bitalatu tuksil qalba pengangguran itu menjadikan hati keras. Dibedakan antara pengangguran dan orang yang tidak cinta apa dunia. Nah kiai kae wis ngangguran nyambet gawe kae berarti wong apa zuhud. Jare Kanjeng Nabi wal bitalah tuksil qalba. Nganggur itu menjadikan hati keras nggih. Kadang sono nyong wong duwe pengaruh nyong keturunan sunan keturunan wali kok kon apa nyambet gawe kaya-kaya merendahkan apa derajatnya, padahal tidak ada dalil melarang tijarah. Bahkan Al-Quran menyuruh kita melakukan tijarah. Maka para orang-orang zuhud itu digambarkan dalam Al-Quran rijalun la tulhihim tijarah, para kekasih Allah, ciku-ciku para wali Allah ini seseorang yang latul hihim tijarah, yang tidak terlena karena jual beli. Dia berjual beli, dia bermuamalah, tapi hatinya tidak terlena. Latul hihim tijaratun wala bay'un ang dzikrillah, daripada mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Mana dalil yang melarang engkau bekerja di perusahaan? Mana larangan yang melarang engkau bekerja? Mana yang melarang seorang wanita tidak boleh apa bekerja? Tidak ada larangan. Bahkan seorang anak apa Nabi pun nggih tidak ada larangan melakukan apa pekerjaan. Dia sing ngelarang ora untuk melakukan apa jual beli. Engkau tidak boleh melakukan bisnis nggih. Engkau tidak boleh melakukan transaksi online misalnya. Wong wadok ora entuk apa nyambet gawe, wong wadok kon nang omah bae. Padahal Al-Qur'ane bicara seorang wanita untuk bekerja. Kaya nang Al-Qur'an walamma warada ma amadyana wajada alaihi ummatan minan nasi yaskun wa wajada min dunihim ra'ataini tazudan qala ma khatbukuma qala ta'ala nasqi hatta yusdirar ri'a'u wa abuna syaikhun kabir. Ketika Nabiullah Musa sampai di negeri Madian, ia melihat segolongan manusia sedang memberi minum ternak-ternaknya. Laki-laki ini berdesak-desakan. Di sisi lain Nabiullah Musa melihat dua wanita yang sedang menambatkan
atau dua wanita yang sedang menambatkan ternaknya. Lalu Musa berkata, kalian sedang apa? Biasanya wong kerja kan, wong lanang-lanang luweh Sopo sing nangis ya? Hah? Sebelah ndi? Dudu sasal tuh. Nah, kemudian kata wanita itu, kami tidak memberi minum ternak sebelum penggembala-penggembala itu memulangkan ternaknya. Maksudnya yang laki-laki. Karena ayah kami adalah wa abuna syaikhun kabir. Karena orang tua kami sudah sangat tua renta nggih. Fasaqala huma summa tawalla ila dzil faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Maka setelah itu Nabi Musa membantu. Biasa persaingan kan laki-laki lebih lebih ketat, perempuan menunggu. Kita lel perempuan bekerja di dalam Al-Qur'an. Allah niku laudiu amal amilin min zakarin au unsa. Terkadang karena dhewe iki gayane ngaji nek nyawang wanita karir iki kaya memandang sebelah mata nggih, padahal Al-Qur'an membolehkan wanita bekerja. Lalu setelah Nabi Musa ikut mengambil bagian air ternak dua perempuan itu, dia berdoa, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Lalu Nabi Musa diamperke, monggo Mas mampir ten nggen kula. Lalu akhirnya dadi bojone. Kan donga iki nek diwaca mremet mek entuk apa bojo. Dadi nek wis dijaluki tulung wong wadok ora payu-payu rabi apa wong lanang ora rabi-rabi maca donga iki. Iki ceritane dilakoni nggal barasar ping 100 selama 4 wulan nggih insyaallah. Di dalam 4 wulan utawa sawise ditemokke judune idongone Nabi Musa ketika bertemu wanita yang bekerja karena membantu orang tuanya yang telah sangat tua renta. Juga ketika istri Nabiullah Ayub bekerja menjadi mulia di dalam Al-Qur'an, Sayyidatina Rahmah ketika membantu ekonomi Nabiullah Ayub padahal maune wong sugih nggih bangkrut, lalu yang bekerja istrinya. Mana yang melarang wanita itu bekerja? Terkadang ganjarane wong wadok sing gelem bantu nglurokke nafkah luwih akeh. Tapi kadang dadi kiai cok keliru, wong wadok ngger ngomah bae, Mbak. Ganjarane luwih akeh, wis trimo lanang 10.000 ya, trimo 10.000 nentuk kok ke tanggalan ya. Nyandak setahun nggih, ha. Iki ta witin 10.000 nggo sedina waduke pinter. Cuma nek sedina mas tahun piye nyandak apa? Tukoke tanggalan kan nyandak setahun. Pokoke kalender nggih. Enggak apa-apa jika memang merasa ekonominya kurang ya. Yang penting mau aja ngesuk-ngesuk karo apa? Wong lanang nggih kerjane bagian waduk dhewe, lanang apa? Dhewe. Al-Qur'an pun memuliakan, dan dua wanita itu juga seorang wali, bukan orang sembarangan. Waduk arane waliyah nggih. Anake Nabiullah sapa jebuna? Yakub alaihi salam. Paham nggih? Dudu wong waduk acak-acak itu. Berarti Al-Qur'an pun mendukung wanita karir karena ekonomi di keluarganya goncang. Orang tuanya sudah apa? Tidak ada, maksudnya ini biasanya wong ngaji ini wong wadok ngrungumah bae guyu cengengesan karo lanange, ganjarane wis apa? Wis akeh nggih. Ora usah kerja, papakani genthe mbok Mbak, ha? Padahal Al-Qur'an ketika wanita itu qala ta'ala nasqi hatta yustirar ri'a'u wa abuna syaikhun kabir. Karena orang tua kami ini sudah tua. Wong tuane nabi, dudu kiai nggih. Pengin entukke anake apa? Kerja. Asal kerjane sing ora ndadekake apa? Fitnah nggih. Waktu rasa kerja
Nek didine ra bener didine fitnah tok. Wong lanang kerja ra bener ya luwih akeh. Wong wadon amanah ya pirang-pirang diserai perusahaan nggih. Tapi nek ngaji murai mbang kaya-kaya wadon kerja ki rendah ya ra. Nek ngajine kurang berarti maca Quran dina mengi krungu cerita apa. Bisa saja wanita itu memuliakan keluarganya krana nek wanita kuwi iki ora kerja, keluargane ngemis. Ana wong wadon ayu dagangan. Dagangan mie, dagangan apa mak tukoni. Setidaknya dia tidak menjual apa dirinya. Urusan kuwi wadon nutup aurat, bengesane contang-canteng make upan ku nomor 17 siji pasal dudu krana wadon kan nutup aurat warunge kon nutup kudu minim dekne dodol ki wis ngetokke pengin luru rezeki sing halal walaupun daya tarike denen nganggo bengesan nganggo apa livat aja nyalahke nek kiai seneng marung nang wong ayu ki wis sebuah dukungan kae kaya Nabi Musa ngono sampean apa mbak ngene tak ewangi wong ayu-ayu donge mulai dampirke dipek apa aja malah dinyeki wong wadon dagang tempe karo tahu anggone bengesan kowe ora tuku kowe akhire ra payu dia melacurkan apa minimal dia begitu itu padahal sampean mbak nek gelem dadi booking kan kowe akhir nyong booking nomor 1 mbak bangsane ngondi wae kan kowe lelaki apa wanita gelem bekerja padahal parasnya cantik niku perlu didukung maneh kowe adol warung niku sing dodol wong ayu-ayu mek laris paham nggih ora ana larangan wanita bekerja laki-laki bekerja terus ketika engkau mengaji tentang cinta dunia mulai dikene kok metutik kerjamu jarene sing ngaji karo Habib Taufik kira untuk kerja ya kowe jendel berarti ora paham maksude cinta dunia ki apa paham nggih malah kowe nang ya Al-Qur'an niku hebat ora menjunjung tinggi emansipasi para Habib tapi kadang pendidikan agamane dhewe iki nek nyapa wadok kerja kaya nek nyai kae lho nang omah tok maca Quran nang omah tok maca Quran tukang maidu lanange misale nggih tukang nyeneni lanange jebul berarti ini sebuah apa contoh ora jaminan yo sing apik ya nang omah hafizul Quran nampa ing pandum nggih karo lanange trimo saya bilang ora jaminan kemudian banyak wanita karir yang sering jak ngapura karo lanange gara-gara ora iso ngladeni lanange dengan benar paham niku sebuah contoh mana makanya li'adami nahyi syari' minat tijarah wa anil hiraf wala qaila dzalik tidak ada qaul melarang orang tijarah bisnis melarang orang menjalankan perusahaan paham maka hakikatuz zuhdi fid dunya hakikat tidak cinta dunia itu tarkul mail ilahi bil mahabbah hatinya tidak condong kepada urusan dunia jadi merubah motivasinya saja. Kalau dulu itu kita kerja itu pengin sugih, paham nggih? Dulu kerja itu kita pengin jadi orang kaya. Nah, sekarang kita kerja itu pengin luru minim nggih, pengin luru sangu mati. Dudu sangu ibadah ora usah sangu nggih. Nyong mek ana sing sangu apa mati. Nek kelas ketip nyambut gawene krana taqarruban ilallah. Syekh Maulana Malik Ibrahim dagang ali-ali. Tawane karo raja Majapahit. Terus Sayyid Abdullah Ba'abud dagang jaran tawane karo kerajaan Jogja sehingga pisanan karo keraton Jogja Hamengkubuwana II keturunan Ba'abud Wirotisa. Dodol jarane dudu krana mengejar dunia, jualan jarannya karena anut perintah Gusti Allah. Jadi tinggal motivasinya yang dirubah. Punya mobil untuk taqarruban ilallah, punya rumah sing apik untuk taqarruban ilallah.
Ya memang jangankan diwe Imam Syafi'i niku dulu alergi nek ana ulama bisnis, ulama kerja. Deloke denen Syekh Muslim bin Khalid Az-Zanji, delok ulama-ulama Mekah sing do hidup zuhud nggih, sing do hidup payah. Ketika meguru dengan Imam Malik weruh lawange wis apa? Wis gila. Lawange kuwi regane pirang puluh juta iki. Tur ngenteni nang ngarep gerbang kudu dibuka karo apa? Asisten. Nek wis mlebu sudah ada janji belum? Janji apa iki kiai apa? Hah? Kalau sudah ada janji ya akan saya sampaikan ke dalam. Kalau belum ada janji ya datang waktu pengajian umum saja. Kari-kari Mekah Madinah ki aduh ora? Hah? Siji kaya medono jenggot nggih, tapi kaya dik pati ring Jakarta utawa Jakarta Kudus nggih. Ditempuh niku bukan perjalanan yang mudah. Sampai Imam Syafi'i duwe kenalan pejabat Madinah. Moro rengon pejabat Madinah, "Bu, aku ditersowan Imam Malik. Daripada aku disuruh mengantarmu sowan kepada Imam Malik, lebih baik aku dimintai tolong mengantarmu, membantumu berjalan bersama dari Madinah ke Mekah. Saya itu di mana-mana orang besar, tapi ketika saya di hadapan gerbang rumah Imam Malik, saya menjadi kecil tiada guna." Dan Imam Malik ulama yang tidak pernah menolak hadiah dari orang manapun. Ora didelok kuwi wong sing apik apa wong olos, dan dia selalu keluar dengan pakaian kemegahannya. Nemoni tamu klambine kudu apik Imam Malik. Dinang jero nek ngenteni toto-totone suwi, nganggo jubah, nganggo imamah, minyak sing wangi nggih. Sekaya raja. Imam Syafi'i imam model apa uripe kok selebritis. Setelah rampung ngaji Muwatta, diwe duit, diwe emas karo Imam Malik. "Ini Mas untuk engkau berangkat belajar ke Kufah. Aku wis alim, tapi ono sing ngalim kaya aku. Tapi uripe nang negeri Kufah. Arane Muhammad Asy-Syaibani. Kita sewake kereta sampai numpak tak sangon Mas nggo perjalanan Madinah ke Kufah utawa saiki Baghdad. Irak maksudnya negarane nggih, nek saiki Baghdad kan kota." Di perjalanan dia jalan, guru-guruku sing nang Mekah ngongkon aku meguru ring Madinah, ora nyangoni apa-apa. Do nyangonine donga tok. Sing iso ngei duit iki jebuna sing tak suudzoni kiai kok sugih. Memang setelah sampai di Irak atau di Kufah melihat kehidupan Syekh Muhammad Asy-Syaibani, wah lebih mewah dari Imam Malik. Ya apa maneh guruku iki. Imam Malik iki sing ngitung duit, sing ngitung bisnis, sing ngitung nota, tur duwite ngitunge nang ruang tamu. Cacane aku ndidit pira ngitung nang ruang tamu, ngundang garong ora Mas Wadi, ki wong zuhud. Duwite nek ditumpuk sak meja. Imam Syafi'i kerentek, "Iki wong hubud dunia iki ngitung duit bicara nang ruang tamu pamer-pamerke." Paham nggih? Kadang masa kotak-kotak ditata, engko sing kegedean digereji dipaske ukurane. Ana asistene sing bagian numpuk mase kuwi bisnise. Sik kerentek kuwi Syekh Muhammad Asy-Syaibani ngeki mas sak gegem. Wahai sampean Mas, oke Mas ki dum-dum ke wong sing seneng mendem tangking nang dalan piye mono sing seneng do nglonte. Ya aja Syekh, api nang jenengan timbang tak dum-dum ke maksiat nggo maksiat lah ya. Akhirnya Imam Syafi'i berguru. Suwi-suwi dia mulai menjadi ulama canda fitnah. Canda fitnah, dia menggemburkan cinta kepada ahlul bait, kepada habaib nggih. Dituduh Syiah, ceblose ring penjara Pak Duko mati. Sing klobi sapa? Syekh Muhammad Syaibani numpak kereta kencana nggih. Pira nggo bebaske
Muhammad bin Idris piro nek cara saiki Mas sekelo, Mas sekelo enteng sekintal pi enteng. Kowe ngelobi ring Kapolres numpak epit bodol. Ya aku alim tapi cok dihormati prak Mas Badi. Akhirnya yo karang guru sing apik ora ngece karo Imam Syafi'i sing musudzone sing nulungi kowe. Guru liyane iso ndongake tok walaupun mungkin slamete Imam Syafi'i hukuman mati krana dongane guru-guru sing apa sing melarat. Semenjak itu Imam Syafi'i tidak pernah suudzon kepada ulama-ulama sing bisnis, ulama-ulama sing sugih nggih. Karena tidak ada larangan, karena nang dhewe ilmune sik cengrek nganggep ulama sing bisnis. Ulama kok dodol banyu, ulama kok dodol emas. Iki urung suhud iki. Urung tasawuf iki sik tak sanggup iki. Padahal ada nahyi syar'i anit tijarah wa an amalil hiraf. Tidak ada larangan dalam syariat, bahkan perempuan pun Al-Quran bekerja wanita-wanita mulia, bekerja dengan mulia. Ora kok wong lanang susu-susuan. Karena air di gurun itu kan sumbernya satu, misalnya Wadi Musa apa nang Wadi Mor nang kene apa Wadi ya sumber air nggih dudu merek sarung apa. Artine Wadi Mor ngondarane apa? Itu satu engko diombeni giliran. Kadang ana sing gelut, mbiyek pirayahan sumur Badar gelut, sing nuku Sayyidina Utsman. Sumur regane pira tak tuku. Akhirnya kepentingan wong apa? Wong Islam. Badar itu nama sebuah apa? Sumur. Nang Madinah ana Bir Ali sak maceme. Niku sing wanita ya ora ngesuk-ngesuk karo apa wong lanang. Ngenteni wong lanang sik. Iki Nabi Musa weruh melasi apa mbak kok sampean menggembala lagi, berarti mereka bekerja mengurangi kemuliaannya berasal tidak menghinakan diri, membutuhkan air dengan menjual lobo dirinya kan ora. Paling anak kiai cewek kon kerja bisin misalnya, akhirnya uripe apa menggerutu kecuali ekonomine mapan, maka tidak ada hubungannya bencilah dunia dengan pekerjaan. Paham nggih? Orang itu tidak mau bekerja berarti dia sudah tidak cinta dunia. Bisa bae kuwi ternyata wong qaswatul qulub nggih, wong atine apa atos nggih. Kok nyambut gawe ogah nyatane uripe payah. Makanya kon dhewe dadi kiai, dadi ustaz aja isin nggawa klopo ring pasar. Ora ana hubungane. Kaya ana dokter kok kerjane dadi pemulung, ketika ditakoni Pak Anda ini seorang dokter. Ya nang Jogja ora dadi guru besar nang UGM PS kok dadi pemulung ya. Kata dia pemulung itu mengasihkan. Dan apa hubungannya pekerjaan dengan titel nggih? Memang titelnya dokter kudu dadi dosen ya ora. Nek sarjana hukum kudu dadi hakim kari-kari pengadilane sa Indonesia telu tok. Tinggi negeri Mahkamah Agung lulusannya 3.000 berarti sing liyane berarti ora apa? Apa? Berarti sing liyane ora apa? Ora, berarti sing liyane ora sukses berarti. Lah ono sing kudu barang kula. Wong Pak Doreng kudu bisa. Paham nggih? Dadi aja suudzon dengan wong sing gelem bisnis, wong sing gelem nyambet gawe berarti cinta dunia. Karena hakikat zuhdi fid dunia, hakikat hati yang tidak cinta dunia itu tarkul mail ila dunia bil mahabbah, meninggalkan hati yang condong kepada dunia dengan kecintaan. La bi khuluwil yad minad dunia, bukan kekosongan tangan dari dunia. Li'adaminah yusyari' anit tijarah, karena tidak adanya larangan bekerja, larangan melakukan dagang wa an amalil hiraf, atau melakukan bisnis perusahaan. Wala qaila bidzalik, dan tidak ada qaul
apapun yang melarang orang melakukan muamalah. Bahkan dalam fikih ada bab khusus tentang apa? Muamalah. Muamalah iki bisnis nggih ning saiki keren ya mangle bank syariah apa. Mangle patiru syariah kabeh. Ono PL syariah ono. Hah? Ono apa meneh Mat? Hah? Dangdut syariah. Hah? Saya sing ngetren apa? Nembe do melek ngertine syariat itu hanya mengatur ibadah, padahal ono muamalah. Lalu ketika ono justru wali-wali do nglakoni muamalah niku pengen ngamalke kitabe. Ono Sayyid Abdullah Ba'abud Abdul Jarad, Syekh Maulana Malik Ibrahim Abdul Batu Mulya, mulai ruby, virus, kemudian sing biru ya apa safir nggih, kidul ring petinggi-petinggi kerajaan Majapahit maksudnya nggih sanes Mataram petinggi-petinggi apa Majapahit, sehingga dia bisa berpisahan keluarganya dengan keluarga kerajaan Majapahit. Kuwi bisnis inten, bisnis mas mesti top ora kenalane. Bukan mereka mengejar dunia, bahkan nggo selubung apa dakwah nggih, gawa kain mlebu ning omahe wong, mangle wonge terpengaruh karo akhlaki para tujar orang-orang yang kaya. Mukane wong kaya iki nek wong gaul ngarani tajir nggih. Mukane wong dagang ya tijarah, nek sugih dadine tajir melintir jare. Tidak ada larangan engkau menjadi tijarah sampai engkau menjadi tajir nggih, karena zuhud itu urusan apa? Dunia. Faham? Tetapi kenapa banyak para sahabat, banyak para tabi'in meninggalkan pekerjaan, meninggalkan kerja? Kayak sahabat Salman Al-Farisi nggih, omahe ukurane semeter kali 2 meter. Buang hajate ya metu aduse ring masjid nggih. Niku sahabat hebat dari Persia, kehidupane kok itu rumahnya hanya cukup untuk berdiri dan cukup untuk apa? Tidur. Padahal niat sugih bisa. Kenapa Abu Kilabah ditawani titi penasehat istana nggih, saka urip nang gurun omahe teke terpal cara saiki teke apa kemah. Padahal dia bisa untuk menjadi kaya raya. Wong Pak Dede iki penasehat apa raja saka melarikan apa diri. Padahal kondisinya sudah payah, sudah tua, matanya buta, tangane loro buntung, sikile buntung, mung duwe anak siji ya tok. Ayo le timbang aku diangkat dadi menjadi penasehat raja, ayo ngondiwe umpetan bae. Niku sebuah apa contoh. Kenapa banyak pembesar-pembesar itu menjauhi kehidupan dunia, padahal tidak ada apa larangan. Alasan mereka apa? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.